Ini beurah-beurah nampak. Oh, ini na ureueng lagèe nyan. Aro. Nyan keuh meunan cara lantik na beurah. Na beurah lafaz gampang. Ya, keumudian apa mungkin? Karena ke meuseujid sabe nyan. Ya. Beunteumé raih nyoe fadilah azan. Yue thèe Teungku Adi sigoe, takat beurôh na jih. Bèk sampai gerak na deungon ubat. Lip cok. Ha? Lip cok, Mak. Ah, dari cok paling kurang kan. Beutôi azan dan berikhlas jih karena Allah Taala, insya Allah. Kon gét that, teumasok ureueng nyang hana brok lam kubu. Teumasok ureueng nyang hana brok dalam kubu, ureueng nyang mulazamah deungon geutem azan tadi. Kon watèe mangat bu mantong, nyoe paih teumon bu nyoe, i rumoh pih bèrèh, u meuseujid awai, keunong azan.